Dulu, aku suka bingung tiap ada baju robek, mau jahit sendiri, ribet harus keluarin mesin besar. Tapi sejak punya mesin jahit portable ini, semuanya jadi lebih gampang. Bentuknya kecil, bisa digenggam. Hasil jahitannya kuat dan rapi. Aku bisa langsung permak di rumah ruang tamu, bahkan sambil nemenin anak main. Sekarang, tiap ada yang sobek sedikit aja, tinggal ambil alat ini, langsung beres. Bonusnya juga banyak. 12 pieces benang aneka warna, bebas ongkir, dan bayar di tempat. Buruan pesan sekarang karena stoknya terbatas.